Yasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV bategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka k'azina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mamwe aranyagijwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane ari kuvugwa mu mugambwe uri ku butegetsi, aho umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD wamaze kwigaburamo imirwi ibiri, hakaba umurwi ushigikiye Perezida Evariste Ndayishimiye, hakaba n'umurwi uvuga ko ugizwe n'abari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza biganjemo nyine abavuga ko bari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, kandi uwo mugwi nyine ukaba urongowe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi, aho babona ko umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye ariko arahemukira umugambwe, kandi akaba ariko arakora ibikorwa bisambura umugambwe abitumwe n'abansi b'igihugu, aho nyine ibyo byose biriko birategurwa kugira ngo bazabimwagirize igihe bazaba bashatse kumutembagaza ku butegetsi, mu gihe ku ruhande rwa Perezida Evariste Ndayishimiye hari akandi karwi kariko karakora ibishoboka byose kugira ngo nyine sambure ako karwi gashaka gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Byose twabibateguriye turaza kubashikiriza mu idonido ry'aya makuru, turaza no kubabwira ku njyane ziri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye igisoda c'u Burundi Prime Niyongabo, aho ibintu bitaba byoroshe kuko Perezida Evariste Ndayishimiye yarakoze amakosa akomeye cane yo kubahuka gukura amabanga Prime Niyongabo, ariko bigarananirana kubera ko abajenerali nka bose bafise ipeti rihambaye ngaha mu gihugu c'u Burundi kandi bafise ijambo rikomeye, bose baranze kwemera ko General Prime Niyongabo akurwa mu mabanga, akaba ariyo mpamvu nyine Perezida Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo, ariko bikaboneka ko iyo ngingo byanze ko ijya mu ngiro kubera ko umushiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yaranze gutera umukono ku ikete rikura amabanga Prime Niyongabo. Byose nabyo nyine twabibateguriye turaza kubashikiriza mu idonido ry'aya makuru, turaza no kubabwira ko Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi yongeye kugaragara abwira abanyagihugu ko bakica abatari mu mugambwe uri ku butegetsi. Ibyo bikaba ari ibintu byababaje abarundi batari bake, aho nyine batanguye guhaguruka bakamagana umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, kuko amajambo ariko arashikiriza ni amajambo ateye isoni kandi ateye ubwoba, biboneka ko ari amajambo ashobora gushikana igihugu ahantu habi cyane. Byose nyine tugiye kubashiriza mu idonido ry'aya makuru, wifuza kuzajya bamambere bashirwa n'imakuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone vyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba mbere mu gushikirwa nabyo. Ishirahamwe ADHB riribaza iyo umukuru w'igihugu Ndayishimiye azoshika nubwo yatsinze umwansi wiwe mukuru muri politiki Guillaume Bunyoni. Mu cegeranyo caryo co muri Nyakanga, ADH rivuga ko hari indyane mu mugambwe CNDD-FDD zatumye Evariste Ndayishimiye ahagarika Bunyoni yafatwa nk'umuntu w'intakorwako muri CNDD-FDD, umuhari wahoze ari uw'abagwanyi b'abahutu, mu nyuma waba umugambwe uri ku butegetsi kuva muri 2005 kubw'amasezerano yarusha yo muri amaze kuba umugwanya wa mbere. Uwo mujenerali yajejwe amabanga menshi ya leta harimwo kurongora ibiro by'umushiranganje wa mbere, yarahagaritswe atabwa mu mvuto. Ariko ADHB rivuga ko hakiri indyane mu mugambwe CNDD-FDD, ikanibaza iyo umukuru w'igihugu Ndayishimiye azoshika mu gihe bigaragara ko agomba kurondera uko atsimbataza intwaro yiwe. Mu cegeranyo ishirahamwe ADHB ryise umwansi yaneshejwe, iryo shirahamwe rirasesangura imvo zatumye ihagarikwa ry'uwo mugabo yahora ari intakorwako muri CNDD-FDD. Nubwo ihagarika rya Bunyoni ryahaye igihagararo ishusho ya Ndayishimiye, ni abantu bake babona ko hari ico bizohindura mu nshingano z'uwo mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ni indyane zo mu mugambwe nk'uko Bunyoni yaciye asubirizwa n'uwundi muri kahise yari umwicanyi Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika. Agateka kazina muntu karacahonyangwa nka kera, niko bivugwa n'umunyepolitike wa kera yavuganye na ADHB, ishirahamwe nyine riharanira agateka kazina muntu, kandi bibona ko ibintu biriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi ari ibintu biteye isoni cane kandi bishobora gushikana igihugu ahantu habi.
Kuva agihagarikwa byarabonetse ko Bunyoni atariko aronderwa kugira ngo yishure ku ruhara yagize mu ihonyangwa ry'agateka k'azina muntu, niko bivugwa n'uwo kuri kaminuza yavuganye n'iryo shirahamwe. Bunyoni ntiyigejwe inyuma kugira ngo hakorwe ibyiza, yigijwe inyuma kubera ubwoba. Ibyaha yagirizwa byo guhungabanya umutekano, guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, kurondera inyungu ziwe, gutunga ibigwanisho atabifitiye uruhusha, gutuka umukuru w'igihugu. Muri ibyo byaha byose nta na kimwe kirimwo amabi, ukuboreza igufa abantu n'ayandi mabi yakozwe, agatotezo ka politike byakozwe mu Burundi mu myaka iheze, mu gihe Bunyoni yari umushikiranganji w'umutekano kuva muri 2007 gushika muri 2010 no kuva muri 2015 gushika muri 2020. Niko umwihwezo avuga nyine, akagaragaza umubabaro ukomeye cyane, aho nyine agaragaza ko Perezida Evariste Ndayishimiye naho yafashe General Alain Bunyoni atazigera amubaza nyine ku byaha bitandukanye bijanye no gusesa amaraso yakoreye abarundi batari bake. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi babivuga ko iki? Ubwo abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu bya politike nta bwenge bwoba bugiyemwo. Umuntu yibajije ko Bunyoni yoba akurikiranwa ku mvo nyazo. Amabi yakozwe na Bunyoni n'abamwegereye ntafatwa nk'amabi na leta ya CNDD-FDD. Ayo mabi yarafashije leta kandi yarayemeye. Ikindi, ibyo byahavuye biboneka ko ari ukwirondera inyungu za Perezida Evariste Ndayishimiye. Bunyoni yarashitse kure mu guhemukira Neva, niko bivugwa n'uwahoze ari umunywanyi wa senere. Umwe mu ndongozi za CNDD mu ntara yemeje ati Bunyoni ntazocirirwa urubanza rujanye n'amabi yakoreye abarundi, agatomora nyine agaragaza ko ibintu Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora ari ugukomeza ubutegetsi bwe, ko atiteguriye kubaza ibyaha bikomeye General Alain Bunyoni. Indongozi nyinshi zo muri leta nizo muri CNDD zoba zitinya cane intaha y'icesi yojanwamo Bunyoni, kuko yohava amena amabanga yabo, kandi ibyo byose bikaba byabakwegera akarambaraye. Kubw'ico cegeranyo, ibiharuro byatumye Bunyoni ahagarikwa ni uguharira ivomo abandi bantu bazwi ko bahungabanije agateka k'azina muntu, ntibyari bishingiye ku mwitwarariko n'umwe wo gukingira agateka k'azina muntu. Byari bishingiye ku bushake bw'umukuru w'igihugu Ndayishimiye bwo guca intege abansi biwe mu ntumbero yo kwiganzira ubutegetsi. Honyangwa ry'agateka k'azina muntu kurushaho uko byakozwe. Ku ntwaro y'umukuru w'igihugu Ndayishimiye kudahana abaserukira leta ku rwego rwo hejuru bakora amabi menshi kandi akabije, biri ku rwego rwo hejuru kurusha uko byigeze kubaho. Kubera ipfungwa rya Bunyoni n'ibindi bihangange byashizwe ku ruhande, bisa n'uko abandanya gukurikiza umugenzo wa CNDD-FDD wo guhana abikekwa ko batavuga rumwe nawe, akakingira abamushigikiye bo ku rwego rwo hejuru naho baba bari gukora amakosa akomeye. Ndayishimiye ntiyashatse gukorera ku gisata c'ubutungane. Nubwo biri uko, avuga igihe hari inyungu ziwe agomba gukurikirana, canke mu gihe hari abariko bamutera igitsure kinini cane ntihagire ico ashikiriza mu gihe ata nyungu abifisemwo. Ibyo byategerezwa kuba isoko ry'umwitwarariko wiwe, cane cane mu gihe hegereje amatora y'abashingamateka yo mu mwaka wa 2025 n'ay'umukuru w'igihugu yo muri 2027. Niko ico cegeranyo kibibona. Ababikurikirana hafi bavuga ko atari ibya gusa muri CNDD-FDD. Mu gihe Bunyoni Nizigama, Lieutenant General de Police Gabriel Nizigama yahoze ari umuyohanuzi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu c'u Burundi, babaye abatavuga rumwe na Ndayishimiye, ibyaviriyemwo gusubizwa hasi Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika. Wewe yahisemwo gukurikira Ndayishimiye no kwerekana ko amushigikiye abicishije mu mpinduka yerekana ni ubucuti Ndayishimiye Ndirakobuca bw'igihe gitoya cane bivanye n'ibiriko biraba muri no minsi. Muri CNDD nta kunwana nyako kwigeze kubaho, hamye habaho gushigikirana bivanye n'ibihe umuntu mbero yo kugira ngo umugambwe uri ku butegetsi udasambuka. Niko uko nyine babibona abahinga mu bya politike, bakabona ko nyine ibiriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi cane cane mu mugambwe ku butegetsi ari ibintu biteye isoni kandi bibabaje cane. Urwo rwandiko rutanga akarorero k'umuhisi Petero Nkurunziza, aho kunga ubucuti hagati y'indongozi zimwe zimwe kwahindutse inshuro nyinshi. Bamwe mu ntwazangabo nkuru harimwo na Ndayishimiye bari berekanye aho bahagaze muri 2014 mu kurwanya ubutegetsi bwari bwahawe Nkurunziza na Bunyoni n'uwahoze arongoye igendereza Adolphe Nshimirimana yagandaguwe muri 2015. Niko urwo rwandiko rwibutsa.
ubu ingingo zifatwa na karwi k'abantu batatu aribo Ndayishimiye Prime Niyongabo Lieutenant General arongoye ibiro bikuru bya gisirikare mu Burundi shane no ku ntwaro ya Nkurunziza aho ingingo zafatwa n'ibihangange bishika ku 10 abanywanyi b'umuhari w'imbonerakure. Ico cegeranyo kiravuga kandi ikibazo c'imbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rwa CNDD-FDD ikigwanisho kitaboneka muri CNDD-FDD kiri mu minwe ya Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD nawe nyine asa n'intagondwa kubyo nyine ashikiriza n'uburyo ki ariko aritwara. IDH riribaza iyo mukuru w'igihugu Ndayishimiye azoshika mu byo ari gufuruguta muri no minsi. Wahoze ari umushiranganje wa mbere arenga Guillaume Bunyoni ari mu ibohero kuva ku wa 8 Rusama 2023 ariko nyine biboneka nuko Perezida Evariste Ndayishimiye adafise gahunda yo kumurekura kubera ko ariko aramwagiriza ibyaha byinshi harimo no kugerageza kumugandagura. Ibyo byose nyine akaba ari ibintu biteye isoni kandi bibabaje cyane biriko biraba ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Dukiri mu mugambwe ku butegetsi tubandanirize amakuru yacu ku munyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi aho abandanya guha impigi ari mu mugambwe ku butegetsi abashishikariza kugandagura abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ubundi butumwa bwo kwica bwatanzwe na Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo asaba abanywanyi b'uwo mugambwe kwica abo yita impyisi kugira ngo hasigare intama. Abanyagihugu bo muri komine Kabarore intara ya Kayanza uburaruko bw'u Burundi aho yavugiye iryo jambo bavuga ko bababajwe n'ayo majambo yashikirije. Imbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe CNDD muri komine Kabarore baravugije urwamo rw'amafirimbi ku munsi wa kane nyine icyo gihe hari mu ijoro nyine aho Ndikuriyo yazinduka aza aho ngaho bariko baregeranya kugira ngo bitegurire inama y'isaha 11 z'igitondo yagirishijwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD icyo gihe kuri uwo munsi. Abanyagihugu bo muri zone Urugazi muri komine Kabarore bavuga ko bafise amakenga bivuye ku ijambo rya Ndikuriyo na bamwe mu banywanyi b'uwo mugambwe uri ku butegetsi ntibemera itegeko ryatanzwe na Reverien Ndikuriyo twatangajwe n'ijambo ryiwe rihamagarira gukora ikibi yadusabye kwica impyisi hasigare intama. Mu yandi majambo yadutegetse kwica abatemera akarangamutima ka CNDD-FDD niko umwe mu banywanyi b'uwo mugambwe bagaragaza umubabaro ukomeye cyane. Umunyamabanga mukuru wacu yise impyisi abanze kwinjira mu mugambwe CNDD-FDD intama ni banywanyi b'uwo mugambwe bemera amategeko y'uburongozi niko uwundi munywanyi ashimangira. Ubwa Reverien Ndikuriyo arongoye umugambwe ku butegetsi abarundi bose bategerezwa kuba abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD ntibyemewe guhitamwo. Abatinje berekana ku mugaragaro ko batari mu nzira nziza. Ubwo amasoko yacu Ikabarore Reverien Ndikuriyo yarageze naho ategeka ko abigisha bogira inama ijanye n'akarangamutima ko wahoze ari umuhari w'abaroberi mu ntumbero yo kwigisha abanyeshuri intsinzi y'umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD. Ijambo risubirwamo kuva habaye ihirikwa ry'ubutegetsi ryaburijwemwo muri 2015 ku muhisi umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza. Uwo munyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi CNDD yamye ahamagarira abanywanyi b'umugambwe wiwe kwica abo batavuga rumwe nawo canke abanywanyi b'uwo mugambwe badashiririye. Yabwiye urwaruka rw'umugambwe ku butegetsi ko bidakenewe kwiga amashuri maremare mu Burundi. Yavuze rimwe gusa ko yemeye gutanga amafaranga kuwuzokwica wahoze mu gisirikare ca leta. Muri Nyakanga 2019 igihe yari umukuru w'inama nkenguzamateka Reverien Ndikuriyo yari yatanze amafaranga kuwuzokwica kaburimbo. Mu ijwi ryafashwe yemeza ko yemeye agashimwe k'imiliyoni 5 z'amafaranga y'amarundi hafi 2500 by'amarundi iby'amafaranga y'amadolari ico gihe. Dutegerezwa gutahura ko umuntu umwe adashobora guhungabanya umutekano w'abanyagihugu bose. Ategerezwa gukurwamo hasigare kubaza Imana ko ari icaha gukingira intama zayo. Ku kibazo c'umutekano w'igihugu byose birashoboka niko Ndikuriyo yashikirije kandi byose byarakozwe uko yabivuze. Yavugwa Pascal Niganza batazira kaburimbo yiciwe ku rugo rwiwe ruri muri komine Matana mu ntara ya Bururi ubumanuko bw'u Burundi muri Ndamukiza 2020. Hari n'abandi bantu babiri bicanywe nawe. Igipolisi nico categetse congera kiranacungera ipfubwa ry'abo inyuma yo kubica. Muri 2016 Reverien Ndikuriyo yari yemeye imiliyoni 5 z'amafaranga y'amarundi kuri wese yomuzanira
abona canke yapfuye kaburimbo. Inzego z'umutekano zikeka ko uwo yahoze ari umusirikare guha indaro no gukoresha imyimenyerezo abagumutsi muri ako karere. Matana ni akarere mu burere buke bwagize imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca nyuma ciyamirijwe n'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza muri 2015. Mu bundi butumwa bw'umwijwi, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD yarumvikanye ariko ahamagarira kwica abanyagihugu bo mu makaritsiye yo mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura bari bariko baramagana ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza, biganjemo nyine ahanini abo mu bwoko bw'abatutsi. Yitije ijambo ryari ryakoreshejwe n'abahutu bo mu Rwanda imbere y'ihonyabwoko ryakorewe abatutsi muri ico gihugu muri 1994. Uwo yagirizwa ibyo yamenyesheje ko habaye gutahura nabi ibyo yavuze. Ibyo byose nyine akaba ari ibintu biriko biraba mu mugambwe ku butegetsi kandi bikaboneka ko ari ibintu biteye isoni cyane kandi bishobora gushikana igihugu ahantu habi cyane. Ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye. Wifuza kuzajya bo mu mbere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, icyo usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.